Ni nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda koma payamba na imitu yake. Bwalo la milandu kuti longwera tututsa pa belo a Patricia Kaliati. Komishoni yofufuza za ngozi ya ndege yaronjeza kugwira ntchito yake mokhulupirika. Nkhani zina amalawi akupitirira kukhuza maliro a amene adali wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Catholic University Angei Kanyongolo. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tendikhalira modzi. Mlembe wa mkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati amutulutsa pa belo. Akaliati akwazinga mlandu wokonza chiwembu chofuna kupha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera mugwirizana ndi anthu ena awiri. Oweruza milandu a Rodrick Michongwe wati mbali ya odandaula sidapereka umboni okwanira aonetsa kuti Akaliati akudziwana ndi mboni zomwe boma silinazitchule ku bwaloli. Mercy Matonga ali ndi ripoti. Zimangoli pesa chisoni kuti kukwana kumakanga kuti ndi mmene sena ukayo pali nthawi ina yake afiringa dziko toyenera kukula ndine na mawa amenewe toyenera kukula kunena kuti malamulo tinayapanga kutengera 1994 constitution tizalemekeza anthu alemekeza malamulo oyambirira oyena kukhala aboma kutoka about the rule of law timayankhula za kunena kuti lamulo liposa mphamvu aboma oyena kuti azilemekeza malamulo chakuti achikuchiwena. Ndipo adalitso kabambe adayankhula motere. Takhudzira kwambiri ngati chipani cha UTM. Ife ndife odandala kwambiri chifukwa mmene mukudziwa kuti ino kunjaku anthu akulembetsa mkaundula wa zisankho kuti chaka cha mawa adzavotera chipani cha UTM. Nde ifenso timayenera kuti tipite kunjako nafenso tikamemeze anthu kuti anthu atuluka akalembetse anthu ambiri mayina akaundula wa dziko lino kuti adzavotera chaka cha mawa. Ndiye masiku followa ife tinakanika kugwira ntchito imeneyo. Ndiye ife tinakhudzira kwambiri chifukwa timakhala tikudandaula zimene akudutsa mwa aseta jeno athu, timakhala kuti timabwera ku polisi tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi, timaganizira zimenezozo. Ndiye ife takhudzira kwambiri chifukwa cha kupezeka kwa aseta jeno athu msero mungati nsekhaliramo. Nduna ya ulimi asamkawale yati alimi omwe akulima mochuluka ndipo amafunikira magetsi azilipira magetsi motsikirapo pofuna kupititsa patsogolo ulimi wawo. Akawale ayankhula izi ku Nkhatabe atatsekulira factory komanso nyumba yosungira mpunga ya gulu la alimi la Nkondezi Rice Producers and Marketing Cooperative. Feston Melekezo wadza ndi ripoti. Akawale anati Nkhani ayikambirana kale ndi unduna ona za mphamvu za magesi komanso bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority. Iwo anati kugulanso katundu wakunja ogwiritsa ntchito mphamvu za dzuwa yemwe azigwiritsidwe ntchito za ulimi azilowanso mdziko muno mosalipira msonkho ndi chonga chofuna kupititsa patsogolo ulimi ogwiritsa ntchito zipangizo za makono. Choyamba chimene anatifotokozera chimene chikupezeka malo osiyanasiyana ndi nkhani ya magetsi. Ubwino wake takambirana kale ndi anzathu aku Ministry of Energy kuti atithandize ma cooperative onse amene akufunika magetsi kuti akafikepo ndipo atitsimikizira kuti magetsi amenewo akafika kuphatikizaponso kuno. Magetsi akabwera sitifuna kuti angobwera kuti alumikiza koma talumikizana nawo kalenso kuti magetsi amenewo akapita kuna kulikonse kumene alimi agwiritsa ntchito magetsi a Eskom azilipira mtengo wotsika. Mtsogoleri wa alimi Nkondezi Rice Producers and Marketing Robins Ndawa anati chipindachi komanso makina awo amene agulidwa ndi ndalama zokwana 56 million kwacha pansi pa Agriculture Commercialization anafika mdziko muno mu February chaka chino. Iwo anati makina awa anadzalidwa mwezi wa Juni koma chomwe akudikira pakadali pano nkuti magesi abwere. Apapa chigawo chichi chizipanga process mmene tafotokozera poyamba kuti mpunga umene usituluka umene muzikhala wa quality. Ndiye kuti mpunga wa quality ndi umene oso utipangisaso kuti tipeze misika yabwino yoti mpunga watu usakalise. Amene kumbuyoko chigawo chimene tinali nacho timasowa misika. Koma papa ndi chikulupirwa kuti misika tiyipeza. Komanso kumbuyoko tinalibe chipaso cha Malawi of Standards. Koma papa ndi chikulupirwa kuti chipaso chimenecho tichipeza. Ntchito ya Agcom yachiwiri imene ndi ya ndalama zokwana $33 million. Cholinga chake ndikufuna kufikira magulu alimi opyola 560 kuchoka pa 300 mu ndondomeko yoyamba ya Agcom 1. Bungwe limene limayang'anira asilikali opuma la Verom lati likufuna kupeza ndalama zokwana 200 million kwacha pa sabata
limene likhale likugulitsa maluwa achifundo mdziko muno. Sabadali limachitika chaka ndi chaka pofuna kulemekeza anthu amene anamwalira akumenya nkhondo. Izigausi ali ndi ripoti. Poyankhula pamene amakhazikitsa sabata limeneli ku nyumba ya chifumu, wapampando wa Velom a Henry Odilo ati chikhazikitsireni bungwe lawo zaka zisanu ndi ziwiri zapitazo. Bungweli ndi limene lakhala likuyang'anira asilikali wopuma amene anamenya nawo nkhondo. Iwo ati iyi ndi nthawi yabwino kuti mabungwe komanso anthu athandizepo asilikali wopumawa pa miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku mdziko muno. Ndi ndalama imene tikufuna titolere ndiyo kuti izithandizira umoyo wa asilikali amene adakali moyo pakali pano, komanso ena ali ndi zidzukulu ndi makolo ndi ana onsewo ofuna chithandizo. Nkhani ya chipatala ili momwemonso, komanso nyumba zawo zimene amagona zofuna tizikoze. Of course nyumba zina tazikoza, koma nyumba 51 zimene zili pakali pano zofuna tizikonze bwinobwino. Zonsezo zofunikira ndalama. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati sabata limeneli ndilofunikira kwambiri chifukwa dziko la Malawi limakumbukira anthu amene amazipereka kukamenya nawo nkhondo pofuna kusamala dziko lino. Achakwera akhala munthu woyamba sabatali kugula nawo duwa la chifundo limene amagulitsa asilikaliwa. Every donation, no matter how small, will be valued and appreciated. Pakadali pano dziko la Malawi lili ndi asilikali opuma amene adamenya nawo nkhondo okwana asanu ndi anayi, ndipo asilikaliwo amakhala kuzomba ku nyumba zimene anamanga kumangira anthu opuma. Amalawi akupitirira kukhuza maliro amene adali kwachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Catholic University Angei Kanyongolo. Akanyongolo amwalira dzulo pa chipatala cha Moyo Wathu mu mzinda wa Blantyre atadwala kwa sabata ziwiri. Anthu ochuluka ophatikizapo pa zamalamulo ndi zamaphunziro akulemba pa masamba a mchezo posonyeza kukhuzidwa kwawo ndi imfayi. Akanyongolo amwalira ali wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Catholic University, udindo umene awaveka mwezi wathawu. Iwo adalinso mkulu wa bodi ya kampani ya Airtel komanso adakhalapo pa udindo ngati omwewu ku banki ya Standard. Mmawa adali mkazi wa akadaulo pa nkhani za malamulo amenenso adaphunzitsapo pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi a Kanyongolo. Thupi la Mmawa likuyembekezeka kulowa m'manda mawa lino m'boma la Tcholo. Mkumano wa sukulu za ukachenjede za kumwera komanso kummawa kwa Africa wayamba mu mzinda wa Lilongwe kumene mbali zokhuzidwa zatsindika kufunika kupititsa patsogolo ntchito za sukuluzi. Mwazina sukuluzi kudzera ku ntchito za East Africa zikufuna kupititsa patsogolo kafukufuku magawo amaphunziro, ulimi ndi zaumoyo. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Tupepese kamba walephera kupasana ripoti limenelo koma wapitiriza nkhanizi msungijuma wa chipani cha MCP ya John Paul wati chipanichi chayika patsogolo ntchito yothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe Amalawi akumana nawo. Iwo ati chipanichi nchodzipereka kuyika ndondomeko zotukula miyoyo ya Amalawi. Luwereni Mpasa walemba ripoti. Polankhula adakhazikitsanso chimbale cha kwaya ya St. Teresa Catholic ya parishi ya St. Francis Kanengo apo adanenesa zakufunikira kwa mapemphero ngati chida chothandizira kuti dziko lichilimike pa chitukuko. Tikudziwa kuti Malawi ngati dziko ndi dziko lopa Mulungu, ndipo Amalawi ambiri amapemphera Chikhristu komanso tili ndi anzathu achisilamu. So Malawi ndi dziko lopa Mulungu. Pa nthawi pamene tikumana ndi zovuta monga mwina kusintha kwa nyengo, kuti mwina mvula sikugwa bwino, anthu sakukolola mokwanira ngati mene zimakhalira kale lija, komano dziko timayenera kulipempherera. Amalawi ndingowalimbikitsa kunena kuti asakhale otaya mtima, athe kuzindikira kuti pali zinthu zina zimagwa mwadzidzidzi. Economically zinthu zimatha kuvuta, and sometimes economy could be a global challenge, and zimene zozoti zimvetse ndipo tipitirire kupemphera ngati dziko komanso kumpempherera mtsogoleri wathu wa dziko lino kuti apitirize kutsogolera Malawi ndi mtima wachikondi omwe mtsogoleri wa dziko lino ali nawo. Wapampando wa kwaya ya St. Teresa Catholic Gertrude Filimoni adafotokoza za chimbale cha sopanochi chomwe chili ndi nyimbo zolimbikitsa. Albamu imeneyi anthu akayigula nyimbo zikasuntha akaoneka kuti
akumva ndithu kuti chikatolika chenicheni ndichiti kwa nzanga amene taphatikizamo nyimbo zakale ngati ayitana ambuyeyo ndi nyimbo yoti yalokolo wina aliyense akhoza kuyimvera tangoyishuna kuti be izimveka kuti tayikamo zida koma ndi nyimbo zoti magalimoto akamayenda you like the songs kuti zizingosewerabe ndithu ndi nyimbo zotsitsimutsa moyo wa munthu. mwambo omwe unachitikira ku CI mu mzinda wa Blantyre unayikiza pamodzi akuluakulu osiyanasiyana a mipingo komanso atsogoleri a madera. tipitiriza upasirani nkhanizi mukataonereze. Yabiranso ndi moto yaikulu kuposa chaka chatha ndalama za Nkhani kwa matimu osewera adaiphunza chaka chino ndani 30 mita Airtel ilibe size madolo mwakonzeka Airtel top 8 za madolo Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top soy soya pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. Sunshine, man pass some power mine. GM sa pigle wina, munga di kwete kese mima. Ebola sunshine, kuwala twan, looking so fine. Kukuta pam. Ufa wa sunshine, ndikawawa. Ufa wa sunshine, ndikawawa, ndinyadwa. Every day is packed with its own surprises. You never know which thrill is around the corner. Feel good. Or how it'll play out. There's a sense of excitement. Did our plane just stop? Another cash out. That adds a little magic to my everyday. Feels like a party tonight. Nkhanizi komishoni imene ikuyembekezeka kufufuza za ngozi ya ndege yomwe idapha Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu yati anthu ayikhulupirire kuti igwire ntchito yabwino. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wasankha anthu 19 kuti aunike za nkhaniyi. Wezi Gausi ali ndi ripoti. So help me Allah. Poyankhula atamaliza kulumbiritsa anthuwa lolemba mu mzinda wa Lilongwe ku nyumba yachifumu wapampando wa komishoniyi a Justice Jaba Alide ati komishoni yawo igwira ntchito motsatira malamulo a dziko lino. Iwo ati komishoni yawo ikhale kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana amene angapezeke ndi uthenga wokhuza zakugwa kwa ndege
kumene kudachitika muchikangawa. yofunika ndithu kudekha komanso ndithu yofunika ndithu ukadaulo, yofunika ndithu kulankhula ndi anthu osiyanasiyana, yofunika ndithu kukhala pansi kuganizira kupanga reflect bwinobwino kuti ripoti imene tidzatulutse idzakhale ripoti yoti yolandidwa ndi anthu, yoti kuti anthu adzamvetsetse kuti asazakhale ndi mafunso ena. Mukuyankhula kwawo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati ngozi ya ndege imene inachitika pa June 10, 2024 sinali yabwino ndipo inali yomvetsa chisoni. Iwo ati pa ngoziyi dziko la Malawi lidaluza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Claus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Fufuzani mosabisa kapena kuyikira wina kumbuyo kapena kunena mosungunula chilungamo ncholinga chosangalatsa munthu. Anthu amene alumbiritsidwa kulowa mu komishoni atsogozedwa ndi Justice Jaba Alide ngati wapampando ndi anthu ena monga amonsaina Dr. Patrick Tawale, Pastor Tony Nyirenda, Bishop Mele Nkosi, Dr. Sunduzwayo Madise, Inkosi Yamakosi Mberwa 5, Senior Chief Makwangwala, Justin Nkandawire and Brigadier Cosgrove Mituka. Kuchokera kwa mabungwe amene saboma pali mkulu omenyera ufulu wa amayi a Emma Kaliya komanso a Sylvester Namiwa, a Dix Kwatani, Professor Nyengo Mkandawire, Senior Counsel Alan Chinula, Esther Chiwoko, Nimia Kambiri Mzembe, Lydia Chiwota, Ruth Mwandira, Miriam Wemba, Chisanzo Nyilongo komanso Judge Paul Chiwocha nawonso alumbiritsidwa kulowa nawo mu komishoni iyi. Ndiye ino a commission gwirani ntchito. Kukonzedwanso kwa malo wopera madzi asankhulani mboma la Thyolo kuchepetsa vuto la madzi mbomali komanso kunsanje. Nduna za madzi ndi ukhondo apitamiya yanena izi itayendera ntchito yokonzanso malowa. Thomas Kachere anali komweko. Amiya ati malowa athandiza kwambiri kuchepetsa matenda omwe amadza kamba kamadzi osatetezeka. System imene yasankhulani sinali bwino. Ndalama za zizochokera ku World Bank zimene tagwisa ntchito kuti timange ma office abwino, tigule furniture yabwino, chilichonse chikhala mu makompyuta, makashiya and anali pass for transport kathandiza ndi ngaza moto ziwiri zimene mukuona pano and ndrama kuti ayambire project kuti alipire mastafu, agule ma spare parts, aziendera fuel yoendera, kugula ma chemicals kuti madzi akhale bwino. Wapampando wa Association ya Sankhulani Water Users Alexander Magoya anayamikira boma kamba kuthandiza pa nkhani yochepetsa vuto la madzi. Project imene ithandiza kwambiri falisa madzi madera ambiri. Chifukwa mbuyo mukunabwera cyclone Idai na Mombe ucha amene anaononga zonse koma sopano pamene atikwaniritsa kuberesa zinthu kuyambira zonse intake yakonzedwa bwino, office yabwino komanso kuonjezeranso zisime zina ku masolar farm kuti zimene zithandizira kuti kusowa kwa madzi kumene kumasoedwa komanso matenda osegula membaja acheperatu kudera lino. Bwana mkubwa wa boma la Thyolo Hudson Kupanga anathokoza boma potukula ntchito za madzi. Undunawo wakonza malowa ndi thandizo lochokera ku World Bank ndipo ikuyembekezeka kuthandiza anthu pafupifupi 31,442 am'midzi ya Tiyembawera, Nsabwe ndi Thukula ku Thyolo komanso Mlolo ku Nsanje. Association iyi yapatsidwanso njinga za moto ziwiri kuti ogwira ntchito ake azitha kuyenda mosavuta. Namondo wa ana anaononga malowa mu 2015 zomwe zinabweretsa vuto lalikulu la kusowa kwa madzi. Zikhulupiriro zakuti amayi ndi amene akuyenera kupita ku chipatala akuti zikupitirira kubwezeretsa mbuyo ntchito yopititsa patsogolo nkhondo yolimbana ndi HIV ndi AIDS mdziko muno. Zadziwikanso kuti ngakhale dziko la Malawi likuchita bwino polimbana ndi nthendayi, mchitidwe yonyeranyaza kupita ku chipatala kukayezetsa magazi ukulepheretsa kukwaniritsa cholingachi. Kelina Polo ali ndi ripoti. Malingana ndi ripoti la Malawi Population Based HIV Impact Assessment la chaka cha 2020 ndi 2021, Malawi sikufika beba mlingo wa HIV 195-95-95.
mlingowu umanena kuti 95% ya omwe ali ndi HIV azindikire, ndipo 95% ya anthuwa akulandira mankhwala otalikitsa moyo, komanso kuti 95% ya omwe akulandira mankhwalawa azitha kuchepetsa kuchuluka kwa tizilombo ta HIV mthupi. Pakadali pano Malawi yafika pa 88%, 98% ndi 97% poyerekeza ndi zimene likufuna kukwaniritsa. 85% ya amuna ndi omwe amadziwa kuti ali ndi kachilombo poyerekeza ndi akazi. Kafukufukuyu akupereka mkhawa malingana ndi kuti achinyamata azaka zapakati pa 15 ndi 34 ndi amene sapita ku chipatala kukayezesa mmene mthupi mwawo mulili. Mchitidwewu akuti ndi waukulu kwambiri m'madera akumidzi komwe zikhulupiriro zimachititsa amuna kuti azinyozera kupita ku chipatala. Francis Mabedi yemwe ndi mlangizi pa zachitetezo ndi kapewedwe ka HIV ku National AIDS Commission NAC akufotokoza zambiri. Tinaona kuti pali vuto patinafufuza una kuti kodi tikulepheresa azibambo amene wakuti asamapezeke kuzipatala ndiyani. Ena amakamba zona kuti ayi amakhala kuti anganidwa mawu ogwira ntchito komanso a business nde anzathu amene tikugwira nawo ntchito mabungwe osiyanasiyana amene amagwira ntchito ndi anakhazikitsa njira zochitachita na programu amene amawafikira azibambo amenewa mawu okanda business kandi kuntchito kumene yolembedwa ndi thandizo limene la HIV. Cholinga kuti pasakhalenso nkhani yakunena kuti alibe nthawi yopitira kukapeza thandizo kumene. Katswiri wa zaumoyo amaziko Matemba walangiza boma kuti liyike ndondomeko zowonjezera kudziwitsa anthu zokhuza HIV komanso kufunikira kupita ku chipatala pakati pa abambo. Choyambirira fatikizana nawo a National AIDS Commission pa zotsatira zimene azipeza kuti mavuto akupezekabe pakati pa azibambo kuti samapita kukayezesa matenda amenewa ndi akubweretsa chiopsezo makamaka azimabambira kutenga matenda amenewa komanso achinyamata. Ofunika kuti tiyesese kunena kuti azibambo amenewa tingathana nawo bwanji. Choyambirira azibambo amacheza magulu awo, ofunanso kuti magulu amene tingapeze bwanji, komanso china chonena kuti kuyika muyezo kapena kuyika survey kuti adziwe kuti chenicheni nchiti chimene chikuwapangisa azibambo kuti asamapange zimene zizi. Emfia yomwe inayambika mu Januwale chaka cha 2020 inasonyeza mmene Malawi ikuchitira pa ndondomeko zake zolimbana ndi HIV. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Bwalo la milandu ku Lilongwe latulutsa pabelo a Patricia Kariati. Komishoni yofufuza za ngozi ya ndege yalonjeza kugwira ntchito yake mokhulupirika. Mu nkhani zina Malawi akupitirira kukhuza maliro amene adali wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Catholic University Angei Kanyongolo. Munali ndine Yankho Sunda.